CEBC kum 20 le kum nga Silver Jubilee damte na kan phaktertu kan biakmi kan Pathian amin thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin ni caan ah hin kum 20 le kum nga chung kan kar hlannak kan tuan bia i ruahṭinak le hika hin chimnak caan ṭha kan van ngeih caah hin kan i lawm taktak a si. Atu ah hika hin kan tuanbia kong van chim dingin hika hmun ah kan van sawmmi hna cu ka vorhlei ah a ṭhumi hi Pu Van Ceu Uk a si. Van Bawipa ti zong in kan auh. A lai i van ṭhumi khi kan senior pastor a si i Biaku pa ti zong ah kan auhmi a si. Cucun khika deuh i van ṭhumi khi Pu Zapeng Sakhong a si i Aa Thawng pa tiah ti khawh zong a si. Cun khika a donghnak cem a ṭhumi khi kan EP Reverend John Zathleng a si. Sine si ahcun atu bantuk hin biaruahnak caan ah caan na kan pek khawh caah kan i lawm taktak a si. Bawipa nih in hmang hna in thluachuahnak an pe chin ko hna seh. A pakhatnak ah van lut colh ko tu o siu law nan kong tawi te kha zaangfahnak tein van kan chim ta u law hika hin van Bawipa nangmah in van thawk ko siu law sia zathlang ah kan dongh te lai mu. Kei hi kum thong hnih August ni 20 bak ah ka phan. CBC dirhni bak ah ka phan i kei hi tebete ka tel kho lo. I ka phak cangka hin Bloomington ka um hmasa i hika hin hika kan senior pastor nih hin pumlai ah voi hnih rak ka don campus ah le ka phak ka te tu kum 20 le kum nga chung hi CBC ah ka um peng ve le vice chairman, chairman, secretary ti hin term zeimawzat chung zong a ṭuan ve mi ka si. Chungkhar fa pathum he ka hin chungkhar kan dihlak kan CBC ummi kan si. Siseh kan i lawm tuk. Ka lawm. Kei ka min hi Thawng Ling Mual Hlun si. Hika CEBC Khrihfabu a rak dir ka tein a rak i telmi ka si ve. Ka chungkhar he kan rak um i kan thoknak zong hi kanmah inn lo te a rak si ti kha van langhter ka duh i volunteer pastor zong in siseh, chat pastor dirhmun zong in atu hi senior pastor dirhmun in kum 20 le kum nga chung Bawipa nih rian a rak ka hrawmmi ka si. Ka lawm tuk. Ka lawm. Keimah ka min hi Zapeng Sakhong si. Keimah hi 98 ah American ka phan i Michigan, Oklahoma lei ah ka um hmasa. Ka hnu khan 2000 September ni ruk ah i Indianapolis i ka rak phan i Khrihfabu a dirh ka in vei ah hmasa church chairman ka rak ṭuan, cun vice chairman, cun mission chairman hei ti bantuk ka hei ṭuan pah i 2017 khan cun ka ka din cang. Atu hi cu zeihmanh Khrihfabu ah ka ṭuanmi um ti lo. Ka lawm. Keimah ka min cu John Zathleng ka si. July thla 2011 ah US ka phai i Indianapolis hi September thla ka rak ka ṭhial. Thla thum chung CEBC Khrihfabu ah member ka si. Cha school saya ka ṭuan. Thla thum ka um hnu ah Khrihfabu le Pathian ka auhnak thawngin 2012 in associate pastor ṭuan hram kaa thawk i atu hi kum 13 kum 14 nak chung i pastor dirhmun in ka rak ṭuan cuahmah mi le ka rak umnak a si. CEBC Khrihfabu cu kei ka caah cun taksa thinlung thlarau in ka nunnak pumpuluk a ka thlengtu le a ka sersiamtu le ka nunnak vialte a khupthal a latu hi a si. Kei ka caah cun philh awk a ṭha lomi ka tuanbia ka nunnak a thleng dihtu Khrihfabu a si. Ka lawm. Kai lawm tuk hringhran. A si ne si ahcun kan Khrihfabu atu hi kum 20 le kum nga kan van phanh cu si kaw kum 20 le kum nga chung kan tuan biatawi kha hika hin kan pa le kan pastor te nih an van kan chimhnak le an van kan ruahnak a si lai i keimah Sarah Reverend Sarah Ngun Doi Fam nih biahalnak ka van tuah hna lai i Khrihfabu kum 20 le kum nga chung van kar hlannak kan van i thok ning bia van i hal ti ahhin a chim ding awang kaupi lai na tein hika hin nan za tein nanmah lan ti khawh tawk cio hi hi hrawnghrang hi kan theih awk a herh bik ko timi ah nan ti tawk in nan van ka chimhnak lai kha hika hin zaangfah ka van in nawl hna i a pakhatnak ah senior nih na van ka chimh te lai i cu nan van kan chimh te lai i cucun hika hin a thawngpa ma cu khawh cun a bawipa ma ti khan nan van ka pehzulh piak te la tiah ka van in nawl hna i a pakhatnak ah kan Khrihfabu kum 20 le kum nga chung kar hlannak he pehtlai in a rak i thoknak te kha makha kha van in hal hna ka duh ko. Zeicah ti si ahcun zeitindah Khrihfabu hi rak dirh a si timi le zei ruangah dah. dah rak dirh a si timi hi atu dirhmun ah a thei lomi tampi kan um. Ma cucu theih kan van duh ngai ko. Ma cun hi lio caan ah hin aho set hi dah nan rak um, minung nan rak tlawm te lai si kaw, zeicah ti siah khika khin Malaysia in mi bupi kan van rat hi cu a van tlai deuh le kha lio hrawnghrang kha aho set khi dah nan rak um. Ma cun refugee in nan rak rak phanmi kha cu Malaysia in a hnupi kha kan rak si lai caah khan zeiti deuh in thla sianginn in maw, visa in maw, zeiti punsan thla non rak phanh ning hei ti bantuk pawl zong kha a si khawh cun tam deuh in van kan chim u law. Ma cun a dirhmi hna zeizah dah nan rak si ti kha ka biahalnak kha van tam pah lai na tein zaangfahnak tein ma kha kha te kha nan van ka chimhnak lai kan nawl ko hna. Siseh, keimah nih van thok ko ning law, ka in kan pale zong nih van ka bawmh lai ti. American ram phanh timi cu vei ah kan chunmang zong ah kan rak manh bal lomi kha a rak si i kan pale timi Dr. Hre Kio te, Dr. Van Bik te tlonlennak hmun lawng ah khin rak ruahmi rak si. Hmanhsehlaw kum thong khat le zakua le sawmkua le kum nga kum ruk hrawng in khan lam tete kha kan pale bawmhnak thawng hong ong cio i kha caah khan Indianapolis zong ah hin thongkhat zakua sawmkua le kum hnih khan kan Laimi lakah Pu Mang Tling Cinzah timi hi a rak phan hmasat. Cucu Matupi peng in MP zong a rak i cuhmi pa a si. Cu phanh hnu thongkhat zakua sawmkua le kum ruk ah hin atu i Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin khi Bible siangkai ah a rak phanmi si ve. Cu hnu ah cun India lei in hin hika Van Bawipa Pu Van Ce Uk hei ti bantuk kan hawile Pu Daniel Sakhong Salai Thla hei ti bantuk kha a rak phanmi scholarship in i American i scholarship ngah timi hi kapkhat lei cun a rak har taktakmi an rak kan ngah piakmi an si. A thiam zong an thiam bak, an fim an thiam timi hi van langhter ta ka duh. Le takha tein khan pakua pahra te khi kan rak phan i kei hi thongka zakua sawmkua le kum li ah khi Dakota peng ah khin Bible siangkai ah ka rak phan ve i khika kum ruk kan um hnu ah kum thong hnih May thla ah khan hika hi kan rak i ṭhial ve Indianapolis. Le cu hrawng ah cun Dr. Van Bik le an nu an rak kan tlawng, an fale tlawn ah DC ah na um. Cun cun Reverend James Sang Awi kan tleicia kan pa kha kan ram le kan miphun kong ruah pah in khual hong tlawng ve, American hong phan i kan pu zong a si caah khan kan sin zong ah khan hong kan tlawng le cutin cun 2000 August ni 20 ah khan kan sin an caam lio ah khan amah Reverend James Sang Awi hruainak in mi tlawmte nan si zongah mah le holh te i Pathian thangṭhat hi a biapi tuk. Cucaah cun Bawipa khuakhan kan thei lo, sihmanhsehlaw atu i a phan ciami pakua hra te hi hmunkhat te ah thlacamṭinak cu nei peng law ti i August ni 20 kum thong hnih ah khan kanmah umnak te ah khin apartment ah mu, apartment te ah khan minung 12 a rak kan pumhpi i thla kan campi i cucu kan thoknak ni ah khan kan rak i khiahmi kha si ve. Le cu lio a rak i telmi cu Reverend James Sang Awi si, cun atu a kan nunpi mi ah Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin, Reverend Ngun Iap Mual Cin, cun Pu Salai Thla Hei, cun Pu Daniel Sakhong, Pu Than Chawn Thla Ceu le cun keimah le ka nupi le ka fale pathum. Cucu minung 12, Pu Thla Sui Tluang nih, sorry, ka van hrelh dengmang. Kha kha vial minung 12 hi cu lio cun kan rak i pum i cutein cun rak thokmi khi a si. Le pumhnak kha zarh khat vei khat zong in kan tuah kho lo i thla khat vei khat tu in i pum usih law ti kha kan rak ruah i a vei hnihnak kan i pumh lai ah hin atu i upeng hna zong hi a hung phan i hi zong hi apartment ah kan pude he khan hmun khat ah an rak um i anmah inn ah hin a voi hnihnak kan i pum i cu lio ah cun a min zong kha Indiana Chin Community Church tiah min kan rak bunh. Cun coordinator ah Reverend Thla Or Bawi Hrin zong kan rak thim. A bawmtu ah kei te pawl hi upeng te pawl hi kan rak si i cun cun a voi khatnak Bawipa zanriah zong kha kha ni te ah khan kan hmangṭi. Cu lio ai pummi cu veihnihnak ai pummi hi 18 kan si le minung paruk kan karh tinak si. Cu thawng cu kan van i thokmi si le vision tak zong kan nei lo, zei zong kan nei lo. Kanmah holh tein kan pu Reverend James Sang Oi nih a chim bantukin kanmah holh te i hmunkhat te i pumh hi ṭha ko, nan tlawm zongah a poi hrimhrim lo tiah a rak kan timi te kha thazaang a kan petu ah kan i lakmi khi a si ko timi te kha tawi tein van chim ta ka duhmi si. Kan pale zong nih min ka bawm te hna seh law. Ka lawm. Vei hi senior pastor nih chim bantukin September khan Indiana Chin Community Church ti cu kan rak ti i kha hnu khan 2001 ah khan Chin Evangelical Baptist Church tiin kan rak thlen. I kum khat kan um hnu Chin Evangelical Baptist Church tiah kan thlen i kha hnu khan vei ah constitution le bylaw te pawl kha kan tuah. Constitution le bylaw te pawl kha kan tuah i vei ah election kha a hnu ah kan tuah i a hmasa bik election kan tuahmi hi 2001 August ah a si. I August ni 19 a si i kha hnu ah khan khaka khan keimah kha church chairman ka rak si. I hi lio ah hin member hi innchungkhar 12 le minung 48 kan si cang. Khakha 2001 a phak ah khan cun kum khat kan tlin ah khan minung 48 tiang kan rak karh. Nan rak ṭhang tak. I kha hnu khan vei ah zarhchiar te pumnak zong kha kan thawk i Woodland Baptist Church, atu Lautu Evangelical Baptist Church an Khrihfabu khin a khin hmasa bik kan i pum i khakha pumh zarhkhat voikhat kan rak thoknak a si. Kan lawm tuk. Vai ahcun van Bawipa na van vai hlan te ah Khrihfabu hi kha hlan ah khan kan Khrihfabu rak dir hlan ah hin a rak dir min hna an rak um ve maw? Pa zeizah hrawnghrang thlah hi US ah hin Laimi a rak phami hrawnghrang hna kan si hnga timi zong kha van telh chih te ulaw ka lawm. Si hi lio ah hin Indiana ummi hi pakul hrawng kan si lai te ka ruah. Hika i rak dir lio hrawng Indiana ummi hi kanmah Laimi ahcun pakul hrawng kan si lai. Battle Creek ah hin an um ve na minung zat chia hi ka thei lo, pakua hra hrawng cu si ve a si lai ka zum. Cun Maryland ah hin um fawn i cun Dallas ah i kanmah hlan deuh hin Khrihfabu dirmi hi CBMC hi kan city si mah hi tu puchum oite Khrihfabu zong khi kan dir cang ti si ni hi a ho deuh dah a dir hmasa ti hi na chu pa i tu hi ka zumnak a si deuh lo ti kan zum le hi lio ah hin hi kuthum khuali deuh lawng hin Laimi kan rak um. Pikpak i pakhat nih te chan um nain hi khuathum ah hin kan rak um i cu tlawmpal ah tu hi 2000 ah hin Guam lei hin an rak phan. Kan rak phak ning te kha Guam lei an rak phan, cu hnu ah Malaysia lei hi an rak phan i khan kan van kar ning kha tu hi peng ne van chim bantuk khan minung 40 hrawng te 20 hrawng khan kan van kar thlopnak ka si kha te kha. Ka lawm. Si si si. In lawm tuk. EP chap na duhmi hna um maw Elin? A um lem lo. Tunai i overall na kan chimhmi kha kan i lawm ti kha pakhatnak ah van chim ta ka hei duh ve le. Pahnihnak tu hi pahnihnak topic bantuk phun ah van ruat si ti ka hei duhmi cu Khrihfabu le social responsibility ti ko sila. Khrihfabu Laimi hi mitthlam ah hei cuang komi cu kan phak ka si holh hna he zeitluk tiang dak nan nih hi cu a phan ka mi hi si holh zong nan thiam deuh nan rak thiam men la siang kai hna rak ra mi ti cu zong cu zeidah kan lawh thei lo e holh hna kong ah cun rian hna ti rian hna rak tuan khawh sala ma kha lio hrawng nan dirhmun kan rian te hna ti bantuk cucun inn te hna hi teh hmunkhat ah nan um lulh hna maw, zeiti khin dah a si hi ti bantuk maw? Cucun atu tu hna cu motor kan nei kan i ṭhek ngai le kha lio hna kha motor ngei mi zong kan um tuk la lo le nei mi zong kan vom ve lai bua motor kongkau transportation le zekainak tiang le herh ning tiang zong ka vom chih hnga le ti Le kha bantuk kong rianṭuannak kong ah siseh, siangkainak kong zong ah siseh, chung le laknak khai ti bantuk zong cu um ṭheo lai cu ti. Cu dih hnu ahcun duh zong duh lo zong um ko lai mi cu legal issue lei ah bawmh a haumi zong cu kan um ṭheo la. Cu khawh cun siang le ti bantuk pawl kha um tong ṭheo la le zei tete in dah mah kha kha Khrihfabu nih hin hlan deuh i ummi member hna social lei ah zeitindah nan rak ka zohkhenh ning le cun a bik in pastor rian zong hi zei si khi phungchim ca phungchim tin ca hna nan ngei maw maw zeiti sek la pastor rian deuh he a si hnga ti zong khi senior zong nih van chap te la ka hei duh e a cu te cu kan pa le hna nih khan van van kan chim tu ni ko lo pa siseh senior van chim seh ko van chim set lai o tunai kan chim mi kha van chap ta ning law American ram kan van phanh ning kha atu i Bible siangngakchia pawl le student visa India lei rami kha kan si. Cun cun a lam dangdang in pakua hra hrawng kan rak phan te ko si te. Le kha hnu ah khan khi kan ruah ning ah khin hi pin ah hin Laimi an phan ti hnga maw ti khi kan lung nih a phan bak lo fiang te chim ahcun mu kanmah vial hrawng hrang hi kan si lai ting khi kan hei ruat i ka hin peng zong van bawipa zong nih an van theih lai zarhtani chair hi kan i tong kan i tong le khi kan kan lungchuak paoh kha ve ah kan hei chim hna le mu cutin cun zeitindah kan ṭhut dir hnga mi tlawmte hi ti bantuk tete zong kha rak ruah a si le ruah lo pi in Guam lei in kan miphun an rat tikah khan April 2001 ah khan Indianapolis hi a hmasa bik Guam lei a phanmi an hung an hung phan minung pahnih thum te mu cu hnu cun a van i peh peng i zeicahdah an rak phat ve ti ahcun kha hlan deuh ah khan Guam ah kan miphun an um ti kan theih in khan refugee committee kan ser Fort Wayne ah le tu i Dr. Thlaur Bawi Hrin hi kan chairman si kei hi secretary ka rak tuan i cutin cun kan ceihmi pakhat cu Dr. Ngun Cung Lian kha Guam ah hei thlah i holh lehnak zong ah sia story tialnak zong ah mu a herh ning paoh in va bawmh ding kha kan ti i kan neih lo chun te tlawmpal te zong kha kan i khawm hna le kan rak kalter le Guam ah khan zeimawzat a va bawmh hna le kha thawng in khan Indianapolis ah Laimi panga pakua hra an um ve ko timi kha an van kan theih ve tikah khan khi Guam i interview an tuah khan khoika dah American nan luh lai ti ah khan Indiana rak luh ding kha tampi lam hong ong khan i khan cun cun Indiana kha kan rak hlat i kan ti khawh tawk in Exodus Immigration Service khi an rak um ti kha kan theih hmasat le kan va leng hna le kan in bawmh ko hna lai ti kha si anmah zong nih khan casual service he ai pehmi an si tikah khin khi nih khin ve ah lam an rak onh piak hna cun a hnu deuh ah khan kan van theih chinmi cu Catholic charity zong hi an um ve ti kha kan theih le kan va leng hna le cu zong cu tampi a rak kan bawmtu ah khan an cang le takha tein khan ve ah hika hin kan hung phan i Pathian khuakhan sinak cu August sorry September ni kua 9/11 timi hlan deuh te ah khan Guam pawl vialte hi zakhat ah 90 cu an hung phan kho American ram ah an hung lut kho dih le 9/11 in khan thil tam tuk phihkharnak lei kha van i thlen tikah khan kan Laimi tampi kha hika kan hung phanh khawhnak kha si le khakha kan dirhmun le kha nih challenge kan i nuamh tuk tluk in khan challenge a kan tuahmi cu a ra tharmi kha zeitin ah kan zoh hna lai ti bak kha si le kha ca khan kan um chun te kan neih chun kan motor cio zong siah dangdang zong cun Catholic Charity le Exodus Immigration zong nih khan si khawh chungin an kan bawmh apartment cio kha hlannak le vei pawl kha anmah nih ṭawan an lak cun anmah nih rian an kan kawlpiak nain annih rian kawlpiakmi le kannih kan kawl dan kha a van i dang deuh ngai cucaah cun rian kawl zong kha kanmah tein kawl ko sih tiah khan hehchet tiah kan kal le kan rak bawmh hna le cucaah cun khaka lio i a ummi cu a tlawm le tam lawng hi si vei ah kan caan hi tam ngaite kan rak pek hna. Tahchunhnak ah zingka panga in kan tho le zan pahra hna kan lawi ko cu. Le khakha phun in khan kan um chun i tlak kan vei cun kan rian kawlnak ah nihchuak ngaimi cu rian rian hi mi zei nih dah a neih lai ti hi kan thei kho lo le inn lian deuh paoh kha kan fuh. Inn lian deuh paoh hi rian a um bak lai tiin kan fuh hna le rian nan nei maw ti bak kha si. Le rian nan nei maw ti kha si le zei rian thlen nan ṭuan khawh ti ah khin kan ṭuan khawhmi um hoi lo. Holh nan thiam maw ti le kan thiam lo ti kha si le kan rak pemhnak pakhat cu Blue Line timi khi phak 100 ah khin a rak um le cute ahcun kan rak lut kho. Pahnihnak ah atu i KYB timi khi a inn lian bak tiin vai ah kan rak fuhmi si le rian kan nei lo tiah tuan ahcun an ti. Asinain kannih hi Asian kan si i rian ṭuan ṭhawng bakmi dakaw kan si cu kan ti in khan a thaizing ah an van ka chawnh ṭhan keimah kha. Le upeng zong um ko rua ka ti kan inn ah khan atu i Pu Sui Awng le Chan Duh Nu te pawl cun Moses le Tintin Oh nangmah zong na rak si kha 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 KYB ah an rak lut an rak lut le holh an thiam tuk lo nain an fel tuk anmah fel thawng bak in khan hi bantuk minung hi nan nei ti hna maw ti bak ka si le kha khan khan tampi KYB te hna kan hong luhnak ka si le kha kha van i peh thluahmah ti bia mu le hei chim ahcun a tam tuk lai caah khan le kha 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 dirhmun a biapi cu hika i kan rat tikah rian kha a biapi tuk caah pawcawmnak kha a muru taktak si caah khan kan re va theih ko zongah khin a poi hrimhrim lo tiah kan ruat. Cun kha lio ah kan lungput cu atu he ai dang ngaimi cu keimah lila zong mu atu ah hin cun ka huam ti lo kho men hnga. Sinain kha lio ah khan kan Laimi hika hrawng i zakhat zahnih hna kan um khawhmi kha mang taktak ah khin kan ruah. Khuaruahhar thil ah khin kan ruah le kan herhnak paoh cu kan si khawh chung i bawmh ding kha ho ho ti lo in khin kan rak i zuan hnawhnak khi si. Le cucu voi ah ai dang ngai atu kan lungput he cun ai dang ngai keimah lila zong khi ai dang ngai ti khi a ka hmuhternak si le kha khan ve ah pumh khawmhnak kong zong ah khan atu i upeng chim bantukin June thla in khan zarhkhat voi khat in kan van i pum. Sopho Baptist Church kan i pum kan vai i a tam deuh cu volunteer pastor deuh kha thawngṭha chim cu si le van chim deuh cun kei hna cu rian ka kawl pah hna khin ka hngah pah hna khin sermon kai tim mei ko cu phun cun kan rak tuah le Pathian zong nih a kan zaangfah le thluachuah zong hei pek ko kan ti lai maw. Sinain kan i timhlamh ning le vei kha cu ṭhut ciamciam i timh kha cu a har ngai kha lio hrawng kha cu ti kha tlawmpal te van chim ka duh le a sau ngai nain sorry se kha hrawng hrang kha a tawinak in cun kan van veinak kha si le kan pa le zong nih van ka bawm ve hna seh lo. Uceu kha van pe lo sianginn hna te zei tiang dah ti pawl zong kha van kan pe piak chih law legal lei tiang zong zei tluk in dah nan i zoh khawh ti zong kha van kan pe piak chih deuh ṭha tuk. Senior kha pakhat te van chap piak ka duhmi cu kan kuam len rak phak ah hin 50 60 hrawng si cang 2002 hrawng hin cun i ho hmanh cu motor nei lo the senior le pude le puthla he motor nei chun cun si le rianṭuannak hi voi thum voi li hna an va thlah an don hi um le an rian hi social work bak si le ni chiar chun ni ta ka zei tuak mi thla le don rian kawlpi lawng si lo a thla a don hrimhrim zong kha amah kan senior hrimhrim nih hin voi rim tak a motor he that ruah ka ruah atu i mithar pawl rian motor an neih hlan chung rak thlahnak ah hin cutiang kha a rak pe cu zeitluk in dah atu i senior nih a van chimmi kan rak i kan rak i tlaihchan mi tlawmte kan rak si tikah te cun pum hna hi Fort Wayne hna kan rak i pum cu tun Ball State hna kan vai pum ika Better Creek cu suimilam pathum kal si caw cu cu thlakhat voi khat pum te si le hrel lo bak in kan vai pum pum kha mah i ton le pum kha kan rak ngai tuk kan rak tlaihchan tuk tikah kha tiang tiang khan hmun hla pi zong kha kan rak kal timi te kha van chap ta duh le cun kan van zohkhenh ning ah khan atu i a van chimmi pehtlai in a hnu deuh vak cu a van si ko nain kanmah Khrihfabu zong hin rian kawlpitu amah senior lawng silo kan van tam deuh tikah cun Moses lila khi full time bakin rian kawlpitu employment ve ah khin kan rak lak le amah zong nih khin rian kawlpi lei rak i zohkhenh lei atu i food stamp sok he ti te hna Medicaid sok te hna tiang zong khi zakhat a zakhat kha rak i bawm bak si ko phaka cun holh thiam lo lawng si hlah transportation zong kha a rak si transportation pek holh zong leh piak a zeizong te kha rak bawmh a si. Cun sianginn belte hi kan rak phak ahcun upa deuh lawng te kan rak si. A tlawm deuh mi cu fale an cun hi biakku te unau aa thawng te cun cucu te chung titin pa te chung deuh khan rak sin tlawm deuh. Keimah tu hi 2005 hin sianginn ah ka lut colh i sianginn ka luh hnu paoh hi cu sianginn lei pehtlai deuh paoh hi cu keimah nih hin tlawmpal cu ka rak ṭhakhiar pah. Da tu hna tu cu sianginn hin 30 reng lo kan nei kan rak thok ka cun duhsah tein holh le kha kan van tam chin lengmang tikah atu kan chim bantukin Exodus siseh Catholic siseh kan va kal lengmang ve cun senator Lugar office tiang hna khi kan rak ton ve hna. Khi tikah khin atu sianginn zong cu a superintendent pa William Dr. William timi hi dawngthong a tonnak kan rak kan tuah i presentation kha kan rak tuah. An rung cung len rak tuah i cu cun kan kong kan chim tik ah ziah mi hinung pakhat lak piak nan hau an rak ti ma khan rak la keimah hi ka rak thok hmasa nak ka rak si. Kei chim duhmi cu sizung tete zong se te khan kan harnak te kha kan chim lengmang te ka duhsah tein sizung lei na kan holh leh piak tu hi ti bantuk te kha duhsah tein kan van i sersiamnak kong te kha CNL van chim hi tling ngaimi chung ka van pe piak ve. Tlawmpal te ka kan hei chap ka duhmi cu a hmasa Khrihfabu kan thok ka ICCC kan rak ti lio hi coordinator kha Dr. Thaur Boy Hrin si. A bawmtu kha senior chim bantukin amah le Reverend Ngun Iap le keimah le Pu Lian Cin te pawl kan rak si. I hi lio ah hin pastor pawl an rian hi phungchim nakin rian kawl le social service hi an rian a si ti phun khin kanmah zong nih kan rak ruah. I an tuah bikmi zong cu cucu si. I Dr. Thlor zong nih khin kum khat dong a kan ṭuan piak i a ka ca tam tuk caah ka din lai ti caah khan kum khat te lawng kha a kan ṭuan piak i a hmai kum in atu kan senior pastor hi vai ah volunteer pastor in kan rak lak i i 2002 August ni 25 in full time in amah hi kan rak lakmi si. Khalhan ka volunteer pastor in a kan ṭuan piak. Social service ṭuan bak in a caan hi a dih bak ko. I kan re cu a thei. Keimah te pawl hi second shift ka ṭuan KYB ah. Kan pawng ah khin lumber company pakhat um i annih kha suimilam pakhat kanmah nakin rian an thawkmi a tlai deuh. Sihmanhsehlaw kalnak an neih lo caah kanmah nih kan kalpi hna. Suimilam pakhat tuan deuh in an phan i ka khan an um. Rian an dih tik zong ah khan kannih kha rian kan dih ṭin ding si annih kha rian an dih lo. Khakha an dih hlan lo kha kan hngah hna. Cun pali panga hrawng ah inn kan rak phan. Pasarih hrawng ah kan tho ṭhan i voi ah rian kawlpi awk ah khan kan kal ṭhan. Suimilam 12 hrawng pakhat hrawng tiang kan rak ṭin i a karlak te zanlei pali hrawng kan kal hlan te ah khan chikkhat te kan it. Tacun kan um i natin kan re a rak thei ngai natin kan i nuam ngai ko ka kha. Cun motor hi a rak tlawm ngai. A hmasa bik kanmah Khrihfabu ca i motor a kan hlutmi hi vei si. Inna Light Ministry nih khin vei ah Ford Lincoln veipi kha an kan hlut i catluk zong in kan hmang kho lo. Cun Crooked Creek Baptist Church i tarnu nih minivan a hlunmi te a rak kan hlut. Khakha Khrihfabu i hmasa bik kan neihmi motor pahnih a rak si. I pakhat tu cu Ford kha cu sau zong hman zong kan hmang thiam tuk lo i kan ṭhenh hna rua ka ti. Cun a dang tu kha cu tlawmpal cu kan hman tuk tak i sau cu kan hmang kho lo. I vei hi a tam bik an rianṭuannak hi vei le donut sernak te pawl cun khi sizung te pawl vei zong ah hin cleaner cun lumber hi bantuk ah hin an rak ṭuan i donut khi vuai ngai tein kan rak ei. Khalio kha kan tha cu a ba ngai. Vei hi 2001 a dih hlan ah hin kanmah Indianapolis a rak phanmi hi cazin ka zoh tikah hin 85 an si. Hi 85 hi direct Indianapolis rat loin a vei te hna DC te hna lei in a rami an um. Cincinnati lei in, Washington DC lei in hei ti bantuk, cun Bowling Green hei ti bantuk. I hmasabik a phanmi hi vei si Mai Ngun Sui Tang Bawi Hrin si April ni 33 a phan. Pu Cung Hnin khi 14 cun Mai Dot Fam vai Chan Duh Nu khi April 19 ah Better Creek lei in ani khi rak phan mi si. Anmah pathum hi Guam in hmasabik Indiana rak phan mi minung an rak si. Hihi kan vei ah kan Chin history ah Guam lei in a phan hmasa mi pawl an si. Ka lawm. Ṭha tuk. Cuti si ahcun a fiang ngaimi cu hlan deuh hrawnghrang cu atu na te na cha cun rian zong nan i kawlpiak, rian zong ah nan i thlah, nan i dong, first shift, second shift, third shift tiang nan i thlah, nan i dong, motor zong nan van chim tikah pakhat pahnih pathum hrawng lawng nan ngei tikah cu dih hnu ahcun zekai zong um te lai cu ti. Cu dih hnu ahcun appointment tor rih lai cu e. Kha appointment vialte kha nan i check care rih lai. Cu tikah a fawinak cun Khrihfabu hramthawk i lei i a rak ummi Khrihfabu he pastor lawng zong si loin atu i upa hrimhrim hi maw ihcaan hmanh nei huaha loin khat tluk kan Khrihfabu kha hi hawi kan lawh ve nakhnga kan tlamtlin khawh ve nakhnga tiah nan rak zoh nan rak i khenh i ihcaan hmanh nei lo tiang te nan rak cawlcang ti hi fiang ngai a lang le cu ahcun vuivai lo tein lunglawm ngai i mitkuh vui lo zongah lunglawm taktak in nan rak tuah i cun pastor zong nih kei ka pastor rian cu phungchim le thlacam lawng ka si, Bible study tuah lawng ka si ti zong si loin miphun nih a herh lio a si, kan mipi nih an herh tiah vei ah Bible ca mei i kan hei zoh duh i kan hei study duh dih hmanh ah khatiang an senior te hna nan rak ka pe tinak si. Ka zawn ah kan pakhat te ka van theihmi cu e siseh ah Khi pastoral theology khi tlawmpal te van chim ta hau rua tiah ka ruahmi cu Mirang kan hawi le Mirang pastor pawl he hin kei hna cu Sapphire Baptist Church i Reverend Fred Oak timi sinah khan custodian ka ṭuan pah cu. Le chun poah ah khan ka chimhmi cu kannih refugee kan si i chun poah ah hin rian ka kawlpi hna lai i zan poah ah hin anmah nih hin ka bawm hna seh law chun nitlak ka ṭuan dingmi khi kan lim ko lai caah na kan cohlang kho hnga maw ka ti le e ti le cuti tein cun a rak kan dawtnak ka si le a kan halmi pakhat cu ziah kannih Mirang pastor cu social service cu kan tuah ti ṭung lo, nan nih hi zei ruangah dah nan tuah timi kha a ti. Ka hei thiam dih lo nain ka hei chimhmi cu kannih cu refugee kan si i kanmah hi holh thiammi kan si tuk lo nain a hmasa phanmi le a fupfap atu refugee a hung lutmi nakin cun tlawmpal te kan theih deuh caah hin kanmah bawmh lo ahcun an survive kho lai lo. Cucaah cun kanmah nih hin kan bawmh hna i pastor ti si lo cun hika a phan hmasatmi paoh nih hin a herh ning in kan bawmhmi hna si le pastoral theology lei na, na ruah a si ahcun hi refugee pastor theology hi phundang te pei si hi ti hi cu na kan philh piak lo ahcun a ṭha ti khi ka rak chim bal le American Baptist hi ABCGI he kan rak i ton hna zong ah hin ka chimh pah tawn hna khakha le kan nih cu pastor kan si nain social service zong a ṭuan pahmi kan si. Nan nih American pastor cu khakha cu nan lonh cang i kan nih cu kan i thokka lawng si caah hin kan kan pastoral kan theology khi aidannak cu um ve ngai lai ti khi tlawmpal te ka van chim duh tami ka van tenh duh tami mu. Ṭha tuk. Keimah nih tlawmpal te closing van tuah piak ta ning hi issue ah hin keimah hi 2012 ah khan ka hin ka ṭuan ve. Keimah hi Moses kha ai van i din i keimah hi ka rak ṭuan i ka ṭuan tiang ah hin kum hnih kum thum cu Plainfield ka pha ngai. Cun fiang deuh i chim ah cu zinglei i kan member i bus thlah fale i a tanh lomi khi An van ka chawnh bak lai khuang ah kan fanu bus thlah tanh lo caah va kan thlah piak ka ti ka rak thlah ko. Cun appointment ka zul bak. Cun so khi Plainfield khi ka kal ngaingai. Le a fiang pa ngaimi cu keimah hmanh kha ka va si ko. Kan pa le hna pawl nih atu i member zong nih kan theih awk a ṭha tiah ka ruahmi cu kan senior hna hi tuanbia chimtu nih an kan chimh tikah first second third shift tiang in din lo bak in a rak thlahnak ah hin mi ku vuai lo e fak pin a rak zaw e ke te hna rak phing viar e khi cei ngai te zaw ti thawng kan rak theih le amah lawng si lo kan upa pawl zong he nan min cu van chim ti duh hlah ning la nan motor zong rak cat viar an rak kan chimh ah mu appointment nan zulh tuk nak khin le cucaah cun hi 25 i hi picture hi hmanthlak a cuan khawhnak he a rak i pumpe mi hna sacrifice mi pawl kan pa le kan pastor te pawl minung tam tuk ruang hi thir hi a phan ti hi nihin ni member sang nih hin kan philh lo ding a ṭha ngai rua tiah ka ruah. Bible nih Hebrew nih a kan cawnpiak mi cu nan pi nan pu hna zeitluk in dah an rak i pumpek an kan i dawh hna kha an rak tuahmi hna kha philh hna hlah u ti hi a kan cawnpiak mi si. Kan pi kan pu kan nu kan pa hna nan zumhnak le nan cawlcanghnak he nihin i a ra dingmi kan fanu le kan fapa le zong nih hin automatic phun hi amah rat i rami si lo i an rak savainak le biatak te i an rak cawlcanghnak i Pathian i thlaw a chuah i theipar a hong si ti te khi tlawmpal te ka van chim duh i siama ding tu nih van kan lead ko rih la. Thank you. Siseh, kai lawm. A hlan nan van cawlcangh dan nan chim cu ka ruahnak zong bak nih a pha lo. Vai ah cun van ngaih han ngaih hna chia tuchun kan dirhmun he van tuak ahcun mu kan i lawm taktak si. Bawipa tu nih thluachuahnak let tampi in pe ko hna seh. I kan bia tu cu van pe rih ko tuah hnik hna usih law thlarau lei zei kan ti la kan dirhmun kha kan cuai kan van thlai ta hna lai. Khrihfabu kan van dirhmun kha atu nan van chimmi ah thinlung a chuak ngaimi cu van thok kai nan rak dirhmun nan i zohkhenh ning a van ṭhan a van ṭhan i tuchun cu Pathian zaangfahnak in kum 25 kan van tlin i atu hi Khrihfabu ah minung 3000 le 400 reng lo dirhmun ah kan van dir i hi dirhmun hi cuai van thlai tuah tik hna usih law zeitluk in dah atu dirhmun kan dirhmun a si le kha lio nan dirhmun kha cuai van thlai ta hna usih law khate kong he pehtlai in senior nangmah in van thok tuah usih. Atu nan van chim ah khan tampi zong a van um ko lai natein khate kha cuai van thlai ta tuah hna usih. Ka lawm sama. Kan ruahnak ah hin khi kan chun mang ko si la ti kan chun mang zong ah hin hi vialte hi kan thu dir kho lai ti hi kei hna cu ka rak ruah bal mi si lo. Cun midang zong hi kan ruah an ti ahcun vei ah phundang si men hnga tiah ka ruat. Zeicah ti ahcun American ram ah khi Lai lei khuate lei kan u kan nau hna zong tampi an hong phan te lai timi cu khi a ruah ruah khawh lomi dirhmun khi a si. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhannak tiah kan hmuh komi cu biapi tein kenkip hmunkip in India lei zong in Malaysia lei zong Guam lei zong in phunphun an hong phanh tikah kha tuan ka chimmi kan spirit te kha a hong phanmi paoh hi kan i dawt ning le kan i zawnruah ning kan re thei pah tiah kan ti ko nain atu ah kan hei chim ko nain kan rak tuah lio hin a ba kan ba ti awk khi kan thei lo. Kan miphun ti hi te kan phat khawhmi hi a sunglawi tuk ti tu in khin miphun kong ah khi zeitipi pa i a rak ruat khomi khi kan si tuk lo nain ti kanmah kan ruah khawh tawk ah khin ai kan nih Lai miphun hna hi tluk i kan hong phanhmi hi ti i kan ruahmi tu nih khin a kan tei le kha caah khan a zeilei poah ah khan kan i hnek kho kan ti lai cu kan i hnek kho. Tuar ding um si le kan tuar kho. Cun van peh deuh ko ning law hika kan pa le zong nih van ka bawm hna seh law Khrihfabu kha 2001 in khan kan hong buai pah le a dang tein ṭhutdir hna kha kan van i timh tikah khin kan thinlung a kan tlaitu bik cu kannih Laimi mi tlawmte hi kan i ṭhen ding si lo timi lungput khi aho paoh nih kan neih le kan i khi kan buainak in kan buainak te ko sila kan buainak cu kan thinlung ai lawh lo caah khan a va si ko le kha dirhmun in khan kum khat le thla sarih chung hi i fonhnak ding khi kan tuaktan le khakha a hnu i ka hei ruahmi cu hi hi zei ruang hmanh ah si loin bia i ṭhen kan sian lo caah mu kannih Laimi mi tlawmte i ṭhen khi zeitluk in dah kan hong phat i kan hei lawmhmi nih thazaang a kan pek khi kan hmuh caah khin mi tampi cu thlakhat hrawng an hei ve an cun ah kanmah cio um ko si ti zong khi a si kho men hnga. Atu chan hna cun si men ko lai. Cun kan lamthluan zong ah khakha tampi kan hei hmuh cang la te. Asinain kha lio kan nih kan ni ṭhen rio hrawng khan cun i fonhnak ding kha a kum khat reng lo bak in khan kan rak tuah le kha zong kha ve kan i sian lonak khi a si ngai ti khi kan ruat. Pahnihnak ah thlarau lei ah bia kan der lo ding kha keimah pumpak zong kai zuam peng. Le kha caah khan 2002 thawhṭhan ni in hin atu zarhtani thlacamnak timi hna kan rak thok. Cun cun mit a caan caan ahcun keimah le Steven lawng hna kan si, keimah le pakhat pahnih hrawng lawng hna khi kan si ko nain kha thlacamnak kha nung peng seh ti khi kan rak duh ngai. Cun cun ni thum zan pumh te hna zong hi tuan ahcun ni hnih zan pumh te kan rak ti le ni hnih zan ah kan rak i pum cu kha hnu in khan ni thum zan ah hi a ṭha deuh lai tiah ni thum zan ah khan kan rak thlen ti bantuk. Cun cun 2004 te hna in khan Friday thlacam te hna hi ah innkipi i len ti hi pumpak cio i len hi a har ṭung, thlacam ah kan in leng hna ti tu in thok si law a ṭha ko lo maw tiah kan rak ti i khakha kan pale hna kan nule hna nih hruainak in khan rak thokmi tete khi si le kha nih khan kan chim khawh lomi Pathian lei ṭhawnnak, thlarau lei ṭhanghnak tete kha a kan pek rua tiah khin ka ruah. Le Khrihfabu min in a hmasa bik ṭhanghphawknak kan tuahnak cu thongkhat kum 2006 December ah khan Reverend Dr. Van Thawng Lian khi Malaysia in a rak phanh ka te si le cucu DC ah an hong phan i kan rak sawm le DC lei i upa pu tu i Sailo pa le mino palei nga hrawng zong nih an rak zulh hna le khikhi kan Khrihfabu tuanbia a vei khatnak bupi crusade kan rak tuahnak a si le kan rak i lawm ngai le thazaang zong kan ngah ngai ti zong kha tlawmte van peh ka duhmi si le van ka bawm ta hna seh. A thawng pa nih van le Asi vei ah khalio chan kha ruah ṭhan ahcun thlarau lei kan ṭhawng ngai tiah ka ti lai. Zei can tiah minung kan tlawm tikah khan hika Mirang hmai ah hin minority mi tlawm kan si tikah Pathian le kan hawikom pakhat pahnih dah ti loin a dang bochan ding kha um lo. Atu bantukin Laimi tam le vei le khi i zohkhenh le vei khi um lo caah khan Pathian hi first ah tiah kan rak i chiah i pum lo zong hi khi a chia ti bantuk phun khin kan rak ruah. Keimah zong hi sushi ka tuah natein biakupa zong nih theih ko lai. Sushi ka tuah pah bu hin pum hi cu ka tolh bal rua lo tiah ka ruat. Hlan lio vei ka hrawnghrang tiang. Cun khual kan tlon le vei zong ah hin aa pummi kan tlawm tuk lai tiah voi khat hoi na cu koi de khi Pittsburgh ah nupi ṭhit va kal i aa pummi an tlawm tuk lai tiah zan ah nupi ṭhit a dih cangka in zan ah a rak kir i pumtan in khakha a rak phan. Cun hlaremh te pawl zong hi hla kan rem ah khan cun vei mipi a ṭhumi kha cu pathum pali rong kan si. Kan zapi ngot in khakha pulpit ah kan dir i hla kan rem tikah khan a ngaimi kha cu pali panga te lawng khan si cang. Hei tu bantuk kha si. Thlarau lei in kan rak ṭhawng ngai ko tiah ka ruat. Cun voi ah hin pastor report voi ah hin ka zoh ṭhan tikah 2002 voi kum dih report ka zoh ṭhan tikah zarhkhat i aa pummi hi average in 102 kan si. I khalio ah khan kan zapi milu hi 130 hrawng kan si mu. 130 hrawng ah hin 102 hi average in aa pummi kan si. Kan thawhlawm hi thongthum le zarhkhat ah hin 3300 khan si. I kan milu in tuak ahcun kan thawhlawm zong hi a tam ngai. Cun aa pummi zong hi kan tam ngai. A ruang cu vei kha atunai ka chimmi kha mi tlawm kan si tikah Pathian dah ti loin bochan ding kha a dang um lo ca khan a si lai ti kha ka ruat. Cun thlarau lei ti tikah Khrihfa thlarau lei lawng si loin miphun ca thlarau lei zong hi kan rak ṭhawng ngai. Atu CNF dirkamh nak ding ca khin 2001 ah khin Pu Zing Cung a rak kan tlawng. Cun kum dih ah khan Pu Thomas Thang No a rak kan tlawng. A hmai kum ah Benjamin Turing a rak kan tlawng. Hi kha bantuk kha si anmah ca khin biatak tein fan kawl piak le vei kha kan rak tuah hna. Cun kan timi cu nan party ca hi cu kan in bawm kho hna lai lo na tein a dang a herhmi vialte cu kan in bawmh hna lai kan ti. An family zohkhenhnak ca si zongah cun biaknak lei an ca kong si zongah atu UCCF an timi khi hlan lio an thok ka tein kanmah nih CBC nih hin kan rak dirkamhmi hna khi an si. Cucaah cun miphun lei thlarau zong Pathian lei thlarau zong ah hin kan rak ṭhong ngai ti khi ka ruahmi si ka lawm. Kan i lawm. A bawipa hna chap ding na van ngei ve maw? Chap ding cu um tuk lo atu i pum kong ah khan zeitluk in dah kan rak biatak ve ti ahcun i motor cu nei lomi kan rak tam tuk tikah te ve nan rak kan pekmi chun khan atu atu i Salai Che Bik Bikte kan timi khi hman khin apartment kip khi an rak don hna le pum hrim hman kha motor bak in don a dongtu kha minung kan rak sia i kha khan kan tin kan pum cio khawh dihnak dingah motor nei lo tiang ka apartment ah ke ba don le thlah kha tiang zong kha kan rak tuah cun pakhat te vei ah social lei hrim zong ah zeitluk in dah kan rak i tlaihchan nau thar kan nei siseh a phan thar mi kan nei khin kan i leng peng tahchunnak ka nupi le hong phan hak hin capo biatak in law in thei lo tiang hna kan thut pi ti kha kan le zeitluk in dah kan rak i tlaihchan ahcun mu kan rak kha bantuk tiang tiang zong kha rak ṭhawng tuk i kha lio kha ngai um taktak atu lio kan si ning hin cun van le vawlei tuk in ai dang khin ka ruah ko. Oh, kei zong ka van chap ve tuah lai oh. Kha kha hlan deuh si. Keimah ka hong phak hlan deuh le ka hon phak hrawng hrang zong ah kan tuahmi cu um, atu cha school kan fale khi a thlah kho lomi khi kan rak lak hna. Atu i kan kan mino pawl nih hin cha school teacher pawl le vei pawl nih an rak lak hna le cha school kan fale bak khi biakinn an chat maw tiah mino pawl an rak sacrifice ning le teacher pawl an rak i pumpek ning khuaruahhar si. Calang salo mino pawl zong si ṭhiamṭhiam si. Mino pawl hi choir chan zongah cawn zongah khin bus bak nin don si zanlei panga pasarih cawn ding hna khi panga ka ready hngah sang e hnga i ba kha kha an rak hngah ko lung lungsau tein rak hngah si. Cucun nithum ni zan pumh te pawl zong cu senior te pawl hruainak cun rak don bak si ko. Le mah kha kha kan mino pawl kan church school sia siamah te pawl kan upa te pawl hna kha khatluk khan sacrifice an rak tuah le nihin i leader pawl he zeitluk in dah sacrifice kan tuah timi khi challenge um bak tiah ka ruah ni kan pastor te le rianṭuantu cu phundang va si seh le maw volunteer hrim ka sacrifice an rak tuah tuk cucaah phundang ka chim si ahcun nihin i bochan deuhmi kan nu le kan pa le bochan deuhmi mino le puitlingmi pawl cheukhat tampi hi cu hna pawl sacrifice nak i theipar tampi bak kan hmuhmi si le cucaah tutan zongah a lang ngai tiah ka ruahmi cu zeitluk in dah minung tlawmte rak si hmanh u law tahchunhnak ah tu hna hi minung thong thum hrawng kan si le kan thawhlawm i tuak ahcun atu in na timi ka pa thawk pa hi a hram a thok lei hrawng hrang in nan thawhlawm zat hrawng lawng to phak cu sira cu kan tam le kar ko e asihmanhsehlaw a thawhlawm bak bak ko hna cu ai zatluk lak cu mu kha kha sila ka hei langhter duhmi cu cun vei ah tu nai na timi ah ka duh ngaimi pakhat nan van chimmi ah khan 90 94 5% hrawng nan i pum tinak si zakhat ah 94 panga hrawng cu nan i pum le nihin ah hin zakhat ah percentage position ta kan i pum hnga maw cucun utu i van bawipa a chimmi state dang te pawl i khual an tlawn hmanh ah cakho cun hi kai ka pa thawng pan a chimmi zarhpini kai pu an ka hmu la lo zarhpini pumh lo sa kho lo ti ruah ti hna in an rak tlung la ti Kan nih tu cu zarhpini tu hna khual hna kan tlawng lai ti bantuk mu. La kha tete kha khi tuan bia chung hin cawn ding tampi kan nei ko. Ti kha a lang ngai te le cute cu tlawmpal comment ka duh. Siseh siseh kan i lawm tuk hringhran kan i lawm tuk hringhran. Eh asini ahcun kan bia kha van peh rih ko hna usih law. Khrihfabu rak thokka dirhmun kha tampi cu nan van chim ko i ti hiti bia ka van hal tik zong hin nan chim cia mi si um a si si ah khan cun khatu cu van kan lanh piak ta te u law hihi cu theih awk a ṭha ko timi tete khan nan van kan chimh ṭhan lai i Khrihfabu rak i pumh ning cang zeitin thla nan hram thoka nan rak i pumh ning cang timi pawl kha van lut ṭhan ta rih usih law atu ah khan nan van chim na cang ko nain nan rak i pumh ka hin minung pa zeizah dah nan rak i thok ti ma cu khawh cun kan van ruah ngaimi cu minung tlawmte 12 hrawnghrang cun nan rak si lai si kaw zei hla hla nan rak sak tawn guitar hna kite tumtu nan rak um maw si lo maw nungak hna cu nan van nei lai i aho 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 ho vial nan rak si fa fa le hna kha lio khan ngakchia hna kan rak nei maw zei kan church school hna kan rak nei maw mino bu tin ha rak um ve maw nu bu tin ha rak um maw zeitik in thla mino tin ha hi rak i dir hei ti bantuk khi nu bu tin ha hi zeitin thla rak i dir le zeiti pungsan thla rak si atu nan van chim na chan thawhlawm te kha avai khatnak thawhlawm kha zeizah nan van ti me cu a um ti hnga dak ma mu atu kan dirhmun cun cheuhra cheukhat hna ka te nan rak pe maw hei ti bantuk mu zeiti tein thla nan rak cawlcangh hei ti pawl kha a van tampi lai na tein ma kha kha ka van in hal duh hna i ma cu khawh cun retreat hei ti bantuk hna tu bantuk hin nan ngei kho maw ma cu khawh cun thlarau lei ṭhanghphawhnak hei ti ko si ti crusade hei ti bantuk hna kha nan rak nei kho maw nan rak i pumh ning cang le zeitin hlan nan rak cawlcangh ning cang kha biakinn ah maw kha bantuk hna um ah khan nan rak tuah asiloah inn hna ah dah nan rak tuah hei ti bantuk phun tete kha zaangfahnak tein van kan chim u law hika hin kan senior in van thok ko usih law cucun a bawipa hika hin a thawngpa le hika hin thawng thawngpa zong nih khan van kan chim tuah u law kai lawm. Siseh sama kan i lawm. A chim ding khi a va tam ngai le te. Tawinak tete ka van chim lai lai kan pa le zong nih min ka bawm hna seh le te. Pakhatnak ah kan chim cia bantukin June thla 2001 in khan biakinn kan hlang i zarhchiar tein kan i pum. June thla chung July ni riat tiang kha atu i Woodland Richard timi Lautu kan unau hna Khrihfabu biakinn khi kan rak hmang i a ruang bik cu hi chim ko si law kan fale zohkhenh kha kan thiam lo mirang lakah khin mu kha ca khan tlawmpal te khi complain kha a tam pah ngai le cun cun kei ka rianṭuannak kha Sopha Baptist ah custodian ka ṭuan tikah kan pastor pa kha ka chimh i zeitin hika i pum sila ṭha hnga ma ti ka ruah ka hei chimh tikah khan a ṭha tuk mi te rau nan duh ahcun a ti i khan khan Sopha Baptist ah kan i ṭhial July ni 15 2001 July ni 15 khan Sopha Baptist ah kan um i 2006 tiang kha ka khin kan i pum le a phunphun kha kan hei tuah i mu le kan i pumh dan cu atu chim chan kha atu Van pa hna hi kan drum tumtu si ve kan music vai bak a si hi hi le a thiam thiam lo tinak hmanh in khan khi a herhnak poh ai pek khawhmi kha khuaruahhar a rak si le a thawngpa le kei hna hi a bass cu kan rak ṭhawng ngai cu kan kan dir peng ko khakha kan thiam thiam lo nak khan vai ah hla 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 zong a herh ahcun kan hruai ti bantuk kan si le khakha kan tuah cun tlawmpal te pastor zong khi Kawlram lei a ṭuan cia ka si tikah khan tlawmpal Bawipa zanriah pek hi ti bantuk cun ṭhitumnak tuah hi ti bantuk cun a dangdang pawl mu khi pawl tete khi cu tlawmpal te cu kan ti khawh tawk cu kan hei tuah peng le kha bantuk tete kha si atu kan kan pa an chimmi kha si kan van i ṭhen hnu hrimhrim hi kan i pumh ning hi kan fel ning hi khuaruahhar si cun cun pakhat te van chim ka duhmi cu thla kan cam thlacamnak kan neihmi nih khan tampi a kan bawmh ti hi atu i ka van cuanh ṭhan tikah hin a ka hmuhtermi cu kan herhmi paoh khi kan hal kan herhmi paoh ti tikah kha cun aw ṭha zong kan um lo le hla bak khong kan pe hi ti bantuk bak khi bainem kan hal le atu i Pu Sui Dun khi a kan pek bak tiah kan ruah cu Pu Sui Dun khi Beryl Creek in khi Georgia rak ummi si le. Ka kha 2004 ah a van i ṭhial bak cu le vanmi tluk bak ah khin kan rak ruah. Hla van kan hruai ti bak a vei ahhin cun i a thawngpa te kei ti pawl cu kan ka bak in kan an le cu tluk bak in cun kan rak um cu le kha tluk in khan cun music lei zong hi kan rak bau ngai le music thiam mi hi ti bak hi thla kan cam ko le atu i Morris te hna khi a ngakchiat lio tein music lei ah talent neimi si le a van kan pek ti bantuk cun cun atu i Rangoon restaurant a neitu Patrick khi khi hna khi ruah lo piin kan sin ra le drum tum thiam tuk cu khi pa khi khi bantuk tete kha kha ve ah tampi an um. Atu hi kan kan EP te hna zong hi tha kan camnak i an muru an si tiin khin ka ruah ko cu le takhat tete in item by item in thla kan cammi tete kha Pathian nih hin mithmuh kuttongh in a kan hruai ti khi kan ruat le kan mino lak te hna tu bik tete pawl cun Salai Van Ceu Mang te hna mu saupi kan sin ah um min si atu cu vei ah ZBC an um cang khe le kha bantuk tete kan mino bochanmi tete kha tampi kan nei hna. Sunday school zong ah atu i sama sung chin timi vei khe tu cu bu dang ah um cang khi abiu abiu i anau nu khi atu nurse si cangmi khi mu khi khi kan sam ah a hmasa bik si Sunday school a kan chimhtu. Atu kan fale pawl Athawng te pawl, Biakku te pawl, Zingzing te pawl a chimtu hna khi amah khi si. Amah nih khin herh ning a thiam ning pong khan a hruai hna le vei ah khakha Sunday school kan fale pawl an i zohkhenh dan zong, upalei kan i zohkhenh dan zong, kan sining zong kha kan thiam ning paoh in Pathian kan thangṭhat kan ti lai cu le kan si khawh tawk in kan rak i zuam ve ko timi te khi atu chan standard in cun a rak niam ngai lai nain kha lio chan ah cun sang tak ah khin kan rak i ruat ve. Hi vanbawipa daram tum hna hin kan khuaruah he rak har tuk. A ke le a kut khi zeitin dah a ti khawh hnga timi khi khi bantuk te hna khi kan khuaruah har ngai cu le kha kha tlawmpal te kha siseh ka lawm. A thong pa. Si vai hi kan rak thok kar hong ka cu minung cu kan har ngai. Hlahruai zong hi kan rak um kho lo. Cun tingtang tum le vei zong cu senior chim bantukin kan rak har. I sihmanhsehlaw hla kan sakmi kha kan zapi te aw thang taktak in kan sak i vei ah kan i nuam ngai. Kan hla kan sakmi kha a rak tui ngai khi. Presbyterian Church hmasa kan i pumhnak lungkua chung hoi hna kan cun lungkua si tikah khan vei basement si hla kan sakmi kha a ṭha khun, song proof vei bantuk si ca khan kan i nuam ngai i zeikhom si zong ah khin kan rak tlawm rup in hetiah kanmah le kan ti khawh tawk cio khi kan rak cawlcang cio ko i khakha kan ti khawhnak zawn te i kan rak cawlcang mi tete kha Pathian nih thluachuah kan pek ko. Vei kan thiam kan vei timi kha si loin hi zeikhom si zongah Khrihfabu caah hi hi zawn ah hin ka tha ka chuah ve lo cun tiah kan rak timi te kha kha te kha Pathian nih thluachuah a kan pek piak ko tiah ka ruah. Ni lawm kan i lawm tuk. Atu kha senior nih van bawipa drum tum na ti le drum a tum thiam cu tu lawng bak ka theih. Blessing pa zong khi Pu Peng Thang khi kan ki tha tum si. Bia keimah nih ka van chap ve ta lai mu. Kan pumnak kha an van chim dek maw? Hmun li ah kan pu atu ya Woodland chak khan atu i atu khi MCC Mizo Christian Church ah khin si le cu hnu ah cun atu i home crop sianginn ah khin biakinn rak um atu i lungkotang kan timi kha mah ka cun kan rak puam ṭhan. Cu hnu ah Presbyterian khi San Francis lei kam i inn ngan nawn pi khin kum li hrawng kan pum ṭhan le biakinn pali ah kan ṭhial. A ruang cu 2004 5 hrawng cu kan van tam pah cang, ngakchia kan van nei kha tikah khan thil van hrawk mi tete la zei poah khan vai thinphang kan um peng. an hrawk sual lai maw ti kha kan pumpu hin vai ah ṭuanvo ngeitu kha thinphang kan rak pum peng i te khan kan rak ṭhialnak si. A bikin kan rak khar ngainak cu Christmas ah hin cun kan ni lei kha cu rawlhrawmnak tuah lo kha cu a si kho bak lo kan ruah caah khan Christmas hrawng tuah ko hun kan buai hmunhma khala kan pumnak khan a rak har ngai. Kan pumnak a rak lawn lo caan a si khi vei ah Greenwood lei hna lam hlapi kan va kal chel tu Mong Prison Church hna kan hman chel a kenkip hin kan kal i kan rak pum ah hin gym ah khin kan rak pum tawn le kha gym ah khan thutdan kha chiah dih pum hlan ah a di bak khan fim than viar ti kha rian hi a rak tam ngai. Kan pum tikah khan thutdan kha a then ve tu i Presbyterian kha gym ah kan rak sau ngai kan rak pum cha khan gym ah hin thutdan fim na ve kha kha ta kan rak kal a bikin Christmas hrawng hrang hin cun mi hmai kha lo thong ngai cu kan ei nain a hnu neh zul ah khan hmai siang nan kan um tam ngai tawn le atu i kan dirhmun he cun biakinn tha tuk hna kan van nei i kha lio kan rak ton mi hna van ruah than ah hin cun vai ah lung hna ka leng pa cu te cu ka van chap ve alom. Siriang, siriang. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk.